Cualkier scol, nos ta papia no solamente di kleuternan, basisschool, pero scolnan grandi tambe cu ta desea di bira parti di scol saludabel, nos tin nos dienst cu yama Jeugdgezondheidszorg, JGZ. Nan ta situa na e di dos piso di Extreme Home na Cumana. En nan ta focus full den educa e scol con nan ta haci'e. Normalmente semper mi sa cu tin diferente scolnan ta cay, of nan ta cay boy school of DPS, etc. Y nan tambe ta full aware di kico programa aki ta encera. Hopi bia ora cu bo tin un scol cu ta interesa pa bira scol saludabel, bo ta splica nan kico scol saludabel ke men. Bo ta bay traha riba viñetasnan cu algun scol, despues cu nan haci un intake, nan haci un analisis di scol, nan ta wak cu hey, no ta e parti di nutricion ta e problema, pero e parti di bullying ta e problema of e parti di actividad fisico ta e problema. Anto y nanan e scol saludabel su JGZ, GSA, cu ta un gezondheidadviseur, ta bay bisa ok, nos ta bay traha hunto cu e scol pa wak cu nos por bay tackle e parti di bullying cu ta mental health of actividad fisico. Pero tin algun scol, manera cu bo a menciona tambe, cu ta e parti di nutricion, nan ta bende refresco. Ok, kico ta e cambionan cu por bay worde haci den e scol y tambe e scol tin un organisacion cu ta provide nan esey of ta e scol mes ta doño di e snack bo a bisa vent cu ta ideanan? Y tin hopi biaha scolnan ta pensa cu oh si mi tin cu bay cambia e persona cu ta provide nos snack esey e ta bay hurt e economy den nos scol tambe. No precisamente, tin diferente producto manera bo a menciona tambe cu no tin sucu den dje, pero mi ta kere tin hopi biaha nan no ta wak tur e opcionnan ey. Anto esey ta trabao e ora pa JGZ como e GSA, e gezondheidsschool-adviseur, pa duna nan tur e opcionnan aki, bisa hey si bo bay traha cu X compania nan por provide bo cu 10 diferente productonan cu tin un bon smaak y no tin sucu di nan, of si bo kier cierto chipsnan cu tin low on sodium, right, cu ta pas e tiki salo den nan tambe, tin e diferente opcionnan, pero hopi di nan, nan no sa pa con pa cuminsa, pero nan tin hopi interes pa ta un scol saludabel. Anto esey ta e trabou cu nos tin cu zorg pa por duna nan informacion aki. Y tin algun di nan mes nan ta wak na otro scolnan na Hulanda, por ehempel, cu ta haci algun di implementacion, anto nan mes ke bin haciele den nan scol tambe. Anto nos ta contento cu nos lo por yuda nan di cualkier modo, si ta duna nan un workshop, pa duna nan un training of pa assign nan na un gezondheidschooladviseur tambe, nos ta willing pa haci esey, pero nos no por obliga tur scol pa participa den esaki, pasobra e ta tuma un tiki di nan tempo tambe. Pero nos ta contento si cu mayoria scol cu tin un gymleraar, dus un maestro di salud y movecion cu ta willing cu a participa den e lifestyle training cu a tuma lugar na augustus cu a pasa ey, y nan tambe tabata tin hopi interes pa implementa tur e informacion aki pa cambionan pa haci nan scol tambe saludabel. Y nan no mester ta per se gelabeld cu scol saludabel, pero nan ta aplicando ey den nan mesun manera. Un otro nos a wak un SPO na Santa Cruz mes cu a bin cu un hardin saludabel. Dus cu mesun hobennan ta bin cu nan plantanan y asina nan por provide. E ta un actividad tambe cu ta yuda nan den e parti emocionele bo sa aspect tambe, pero ta educa nan di con nan por aplica no solamente esaki na scol pero na nan cas tambe. Y hopi bia e hobennan ta sin informacion cu nan ta bay bisa nan mayor mene, hey, ok, mi no kier pastechi mas, ke wou mi traha e pan, mi por pone tai tal berdura den dje, mi ta pone tai tal beleg den dje, dus nos ta contento cu nan ta siña mas, y mayornan ta informa nos cu nan a siña for di nan yunan informacion cu nan mes no a pensa over dje prome. Dus nos ta contento cu personanan cu ta interesa, mi ta menciona atrobe JGZ lo por yuda nan definitivamente cu esaki.